Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika wa habibika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, Hadratal Habib Hasan Assegaf, sè dhâri Omben alladzi ahbabna wahtarabna. Para ulama, para masyayikh, para kèyaè, para asatidz, para seppo, tokoh masyarakat, bil khusus sè molja Kèyaè Khairul Mufid, sè dhâri Tamberu. Fa insyaallah beliau bâdâ rabu dâ' ka'dinto tempat. Jhughân sè molja Kèyaè Muhammad Romli Abdul Latif. Jhughân Al Ustadz Abdul Aziz. Jhughân Al Ustadz Muhammad Waqi. Sareng sadhâjâ para kèyaè, para asatidz. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, tor cinta. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ, bhâdhân kaulâ molja'aghi asarta ta'zimi, asarta cinta. Ta' katèngghâlân dâ' ka pejabat pamarènta, langkong-langkong PJ Gunung Kesan, PJ Kepala Desa Gunung Kesan, lerres ta' ènggi? Sareng sadhâjâ jajaranèpon bhâdhân kaulâ hormati, bil khusus sahibul farah was surur, sahibul haja, Bu Hasi. Jhughân Al Ustadz Muhammad Hari, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon Bu Hasi, bhâdhân kaulâ sanget molja'aghi asarta cinta, asarta adu'a, mantan lagi. Adu'a moghâ-moghâ pottra'èpon sè kaduwâ, pottra-pottrèèpon sè lastarè akad ri'-bâri'in, ghi ka'dinto Al Ustadz Supa'i sareng Badriyah. Moghâ bân Allah èdhâddhiyâghi jhudhuwân fid dunya wal akhirah. Moghâ-moghâ èparèngè barokah èlmona, èparèngè barokah rejekkèna, barokah na' potona. Moghâ bân Allah èparèngè toronan malabi lakè' sholeh, binè' sholehah, lanjhâng omor, barokah omor. Amin ya rabbal. Jhughân dâ' sadhâjâ hadirin wal hadirat undangan sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghi asarta cinta, asarta adu'a, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ sè ampon hadir dâ' ka'dinto tempat kèngèng ridho, kèngèng rahmat, maghfirah dâri Allah Subhanahu. Moghâ bân Allah èparèngè lanjhâng omor, berkat omor. Moghâ-moghâ jhâpo' ka Ramadan sabbhân taon, sabbhân taon. Amin ya rabbal. Moghâ-moghâ ngaollèya ghânjhârânna Lailatul Qadar. Moghâ bân Allah ibadah sè ampon èkalampa salama bulân Ramadan, saè bhâjâng tarawih, saè pasa Ramadan, saè darusan Al-Qur'an, saè dzikir, pamaosan sholawat, bân sadhâjâ kabhâghusân, saè sè abhukaè orèng sè apasa, sadhâjâ moghâ-moghâ ghânjhârânna ta' èwang-lowangè sareng Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Kaulâ atanya ka sampèyan, sampèyan abhâjâng tarawih, Pa', ènggi? Bârâmpa raka'at èkènto' tarawih? Bârâmpa? Dâremma? Ma' pas hèlap nèka, Ma'. Bârâs nèka kaul sè palèng sohè terakhir nèka, Ma'. Bârâs tarawih 20. Ènggi kènto, Pa', mèlè sè modâ nè, Pa', tarawih 12 nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè sakalèpon sè atarawih 12, 16, 20, sadhâjâ moghâ-moghâ ètarèma bân Allah, Pa'. Daripada ta' tarawih sama sakalè. Ènggi napa ènggi? Kèng apasa sampèyan, Pa'? Ongghuwân. Mon sè ta' apasa, Pa', ta' kèra ngaollè ghânjhârân Lailatul. Èbhu-èbhu sè ta' apasa, kecuali dâteng bulân, ta' ollè ghânjhârân Lailatul. Kèng sè toman ta' apasa karna haid dâteng bulân, kènto kodhu serraèn. Andi' otang 10 arè, serraè 10 arè. Andi' otang satengnga bulân, serraè satengnga bulân. Andi' otang 6 arè, 7 arè, serra sampè' ponapa, akhèr Sya'ban. Jhâ' sampè' tapangghi kalabân Ramadan polè, manabi tapangghi kalabân Ramadan polè, ta' dhuli serraè, maka tettep andi' kawâjibhân nyerraè pasana, bahkan capo' dhindhâ kaffarat majâr saemmot, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Èbhu-èbhu sè dâteng bulân, bulân pasa nèka, Ma', pagghun ngaollè ghânjhârân Lailatul Qadar. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tinggal kaulâ bahas sakonè', karna kènto ghi' bâdâ rè karèna pasa, karèna tellasan, Pa'. Ènggi napa ènggi? Telepon Pa' Abel kènto ngungkap rasa gembira, pokok kaulâ sampèyan kènto bisa melaksanakan ibadah sè luar biasa khusus èkaandi' ommat Islam. Kènto ghi' buru lèbât, tapè kènto bâbân ghi' pokok, Ma'. Ta' khoso' kèng abâ' lebur apasa, Pa'. Ènggi napa ènggi? Bahkan ulama adhâbu, seandainya ngaonèngè ommat Islam ghânjhârânna pasa Ramadan, yaktè terro sataon kènto dhâddhi Ramadan kabbhi, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Tongghâlla mantan anyar. Amantan anyar ollè sabulân, ollè 2 bulân, 3 bulân, pagghun kènto ghi' ghâressa, sakan-kan ghi' buru amantan. Ènggi napa ènggi? Èghâressa nè'mat mantan, Pa'. Ènggi napa ènggi? Makè la andi' ana' tello' empa' kènto, insyaallah kènto pagghun ghi' èghâressa nè'maddhâ amantan akalowar. Maka dâri kènto para bapak ibu sekalian, kènto orèng akaluwarga, kènto orèng lakè' abinè, orèng binè' kènto araka, termasuk melaksanakan sebagian dâri sunnah èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah, tandhâna jhâ' lampana Kanjeng Nabi, tandhâna jhâ' pernikahan kènto sunnah, molaè tèbâ ghellâ' kènto èbâdâ'aghi kegiatan-kegiatan sunnah. Kegiatan sè mabhunga Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi, ghellâ' Kiai Muhammad Romli maos Fatihah. Maca Fatihah termasuk bagian dâri lampana Kanjeng Nabi, Pa'. Ènggi napa ènggi? Bahkan sampèyan kènto manabi abhâjâng ta' maca Fatihah, essa napa ta' essa abhâjângnga sampèyan? Èbhu-èbhu abhâjâng ta' maca Fatihah, bâ' essa'a. Fatihah è lem bhâjâng èbâca è dâlem ponapa salameddhân walimatul ursi. Saè napa ta' saè? Di samping Fatihah pas qiraat sè èmaos Ustadz Abdul Aziz, qiraat ghellâ' sareng Ustadz MC kènto èdhâbuwâghi, kènto orèng bilâ, kènto orèng atèna bilâ lemmes, atèna kènto tako' ka Allah, bilâ èsebbhut asmana Allah, tako' atèna kemma enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuèpon Allah, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Al-Ayah. Pastèna orèng-orèng mukmin sè samporna bilâ èsebbhut asmana Allah, ca'èpon ulama, bilâ èsebbhut ancaman Allah. إذا ذكر الله، يعني إذا ذكر وعيده، tatkala èsebbhut ancaman Allah, ancaman bagi orang yang tidak sholat, ancaman Allah bagi orang yang tidak puasa, maka orang mukmin takut akan datang kepadanya ancaman Allah Subhanahu. Bân tatkala èbâca attas orèng mukmin ayat-ayat Allah, maka mereka bertambah iman, bertambah yakin kepada Allah Subhanahu. Kènto èbâca neng walimatun nikah, bhâghus napa ta' bhâghus? Barokah napa ta' barokah? Di samping kènto, kènto kèyaè berzikir, bahkan kènto morok ngajhârin kadhi ponapa talaffuz kalabân kalimat tauhid, ma'. Masya Allah, èbâca neng walimah pernikahan. Berarti kènto pernikahan kènto adalah termasuk napa ghi' lalampan. Lampan Kanjeng Nabi sè soccè, sè sanget tèngghi nilaè, Pa'. Èngghi napa èngghi? Sè sa-biyasana orèng maca Qur'an kènto è masjid, adzikir è masjid, è tempat-tempat sè bersè, nèka èbâca neng walimah pernikahan. Maka kènto sè samostèna, Pa', èlakonè sareng ommat Islam. Pernikahan kènto lampan Kanjeng Nabi jhâ' lomo polong kalabân kalakowan ma'siyat. Èngghi napa èngghi? Manabi sè ilmu sabellunna ghi' sobung, ghi' rang-rang pangajiyân, ghi ma' ghi' kaburu, Pa', kaburu. Èngghi orèng apasa Ramadan, insyaallah dhusana sè lambâ' èsapora, Pa'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan bhâjâng lèma bâkto, insyaallah èsapora. Atobhât ka Allah èsapora, kor jhâ' bâli'i. Kor jhâ' bâli'i. Èman. Bisa aganggu, Pa'. Aganggu ka pernikahan. Pas ènangghâghi orkes. Kaulâ serrèng ngoca', orèng terlalu lebur, saompama lebur, èngghi kaulâ ta' jhâ' rèng kènto hak. Èngghi kènto hal yang menyampaikan, ma'. Bânnè tugas kaulâ untuk alang-lang. Kènto tugas aparat nèka, ma', èngghi. Ulama hanya menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar bil lisan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, pas nyambi aparat, nyambi petugas, kènto tugasèpon aparat. Kementerian Agama atau MUI kènto bisa, bilâ aganggu kènto bisa, ma', alang-lang orkes, pas orkestro kadhâng dâteng, ma', pas non-ghâlânon kènto kalambhina kènto, non-ghâlânon sampè' mapaddhâng ka dâdâ, ma', kasoso pas ajogèt. Èngghi non-ghâlânon kènto, Pa'. Mon bânnè malaèkat, makè kèyaè nèka, makè ustad lebur, jhâ' rèng kènto orèng binè' ajogèt, Pa'. Èngghi napa èngghi? Lebur napa ta' lebur? Aghâlunyo èbâr napa ta' aghâlunyo èbâr? Kèng mereka kèyaè, ustad nèka, ma', tako' sè hadir, tako' èancam sareng Allah. Èngghi napa èngghi, Bu? Lebur, ghi, ma'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Huffatil," napa nyamana, "al jannatu bil makarih, wa huffatin nar bis syahawat." Kènto, ma'. Kènto, sowarghâ kènto èkalèlèng kalabân bhârâng-bhârâng sè berrâ'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan abhâjâng berrâ' napa ta' berrâ'? Apasa berrâ' napa ta' berrâ'? Tapè, apa-napa sampèyan ma' saè makè berrâ', karna sampèyan kènto èdorong kalabân iman, kalabân cinta, sehingga kènto bhârâng berrâ' bisa èterjang sampèyan, bisa èterjang sareng sampèyan, bisa apa-napa nyamana, èlabrak sareng sampèyan, karna sampèyan cinta kepada Allah Subhanahu. Allahumma shalli Muhammad. Sabhâligghâ, huffatin nar bisyahawat, naraka kènto èkalèlèngè kalabân bhârâng lebur. Orkes lebur napa ta' lebur? Cocok ka nafso napa ta' cocok? Ya, manabi sampèyan kènto pagghun kènto atoro' nafso, atoro' bhârâng sè lebur ka nafso, maka sampèyan kobâtèr bisa terjerumus kepada api neraka. Allahumma shalli Muhammad. Dhâddhi kènto, ma', ghun serrèng madhâpa', mon orèng kè' terro kadhâng bâdâ, Pa'. Masa' kènto mantan pas pangajiyân nèko, ma', ghi. Pangajiyân biyasana kènto bâdâ orèng matè, pangajiyân, malè enga' ka Allah. Mon mantan kènto, ma', salayaknya kènto abhâreng moso orkes. Sapanèka orèng sè ta' ollè hidayat, Pa'. Orèng sè ta' toman ngèdhing pangajiyân, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli Muhammad. Dhâddhi kèto saompama bâdâ orèng cè' terrona, kadhâng bâdâ, Pa', orèng kèto maksa, Pa', maksa. Èbâlâi ta' poron, kèng ghulâ ngarep jhâ' papolong sareng pernikahan palaèn. Jhâ' papolong sareng pernikahan aganggu ka pernikahan. Kan kèto sunnatur Rasul, Pa'. Lampan Kanjeng Nabi. Bahkan kènto kata-kata sunnah kèto, ponapa sè èkoca' sunnah? Sunnah kènto dua versi. Versi ulama fuqaha sè èkoca' sunnah kènto ma yutsabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Bhârâng sè èghânjhâr bilâ sampèyan ngalakonè, bân sampèyan ta' èsèksa bilâ sampèyan kèto ta' ngalakonè. Sampèyan bhâjâng tahiyatul masjid, sunnah. Sampèyan bhâjâng qobliyah, sunnah. Sampèyan ta' bhâjâng qobliyah, ta' bhâjâng tahiyatul masjid, sampèyan ta' èsèksa, ma'. Nèka sunnah, mètorot fuqaha. Mon bhârâng wajib, sampèyan bilâ ngalakonè ollè ghânjhârân, bilâ ta' ngalakonè sampèyan bisa èancam, bisa èsèksa bân Allah. Enga' pasa Ramadan, wajib napa ta' wajib? Bhâjâng maghrib wajib napa ta' wajib? Bhâjâng isya wajib napa ta' wajib? Sampèyan marè bhâjâng isya? Ongghuwân. Haram. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng saompama ghulâ sampèyan kèto ta' bhâjâng, marè pangajiân kèto ghulâ sampèyan kodhu abhâjâng isya karna wajib, Pa'. Èngghi napa èngghi? Ta' ènèng koca' jhâreng anu kèto ma' ghulâ kan ghulâ marè pangajiân, marè atana' onto' kèyaè, onto' habib. La, kèto urusan ngormat habib, ngormat pangajiân laèn, Pa'. Bhâjâng isya tettep wajib kodhu lako. Mon ta' èlakonè sampèyan dhusa, èancam kalabân sèksa'èpon Allah Subhanahu. Ampon. Ca'èpon ulama ahli hadis sè èkoca' sunnah kèto adalah bhârâng sè èkadhâbu Kanjeng Nabi, bhârâng sè èkalampa Kanjeng Nabi, bhârâng sè èrestowin Kanjeng Nabi. La, enga' pernikahan, Kanjeng Nabi ngalampa'aghi, Kanjeng Nabi arajhi, Pa'. Èngghi napa èngghi? Ibu-ibu, Kanjeng Nabi arajhi. Kanjeng Nabi sampèyan arajhi menganjurkan. Kanjeng Nabi adhâbu, kèto biyasana bâdâ tolèsan, kèto. Ah, nèka peraturanna orèng andi' binè nèka, ma'. Anjuran Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, kèto, "An-nikahu sunnati," kèto, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni," pernikahan jiyâ tang lampa, sapa orèng ta' endâ' ka tang lampa, mongkor ka tang lampa, dhinèng ko' ta' toro'a, pentèng ko' apolong bâreng binè, nèka nyamana mongkor. Èngghi, pas maèn, non-ghâlânon pas maèn ajâman, pas ta' èakad langsung, pas èsèyom langsung, pas non-ghâlânon èkapolong tèdung, nèka nyamana orèng ta' endâ' lampan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka èancam bânnè tang golongan, kata Rasulullah. Bahkan bâdâ hadis laèn èterrangngaghi, "Tazawwajun nisa," langsung marènta. "Tazawwajun nisa," dhimin kabbhi tang ommat abinèya orèng binè', "fa innahunna ya'tina bil mal," orèng binè' madhâteng kalabân arta, Pa'. Artèpon ponapa? Barokah. Kan anjuran. Allahumma shalli ala Muhammad. Di samping Kanjeng Nabi menganjurkan dâ' ka ommatta sopajâ arajhi, bahkan hadis laèn terrangngaghi, "Tazawwaju taktsuru fa inni ubahi bikumul umam yaumal qiyamah." Tang ommat sè nongkèsan abinè dhimin kabbhi, apa-napa? Bilâ orèng abinè, biyasana umumnya kèto ma', insyaallah andi', èngghi napa èngghi? Pottrana arajhi polè, alakè polè, insyaallah pottrana andi' terros. Bilâ bânnya' orèng abinè, bânnya' ana', bânnya' kompoy, bânnya' pèyo' sè iman kepada Allah, Kanjeng Nabi bangga paghi' menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, èro'-toro' ommattèpon sè padâ tauhid, sè padâ iman kepada Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, Kanjeng Nabi, Pa', di samping menganjurkan, Kanjeng Nabi arajhi, rajina Kanjeng Nabi sanga', laèn kèto budhâ. Dhimèn kèngèng apolong sareng budhâ, ma'. Nabi Sulaiman kèto sareng budhâna kèto 1000. Rajhi bân budhâna 1000, Kanjeng Nabi sanga', kurang lebbi bân budhâna 13. Apa-napa, ma' para nabbhi kèto bânnya'? Karna bân Allah èberri' kakowadhân. Kakowadhân fisik, Pa'. Kowat makè. Kanjeng Nabi kèto kowat, fisik kowat, bân jhughân mental kowat. Kanjeng Nabi sabbhâr, melayani rajhi sanga'. Kanjeng Nabi kèto adil, bhâghus, ma', ta' mèlè sè seppo, ta' mèlè sè ngodâ, Pa'. Èngghi napa èngghi? Adil, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Rè compo' laèn, mon ka sè ngodâ èna'-dina'aghi, ghi' la towa la kèro kabbhi. Sè ngodâ sè kapolong, sè ghibâ konjhângan ka bârâ' ka tèmor, Pa'. Èngghi napa èngghi? Lah, ngako abbhina orèng Langkèsan, yâ. Allahumma shalli Muhammad. Lah, Kanjeng Nabi, Pa', bu, dâlem sèttong ponapa carèta Kanjeng Nabi kènto samalem kènto makè, rajâ sanga' kènto non-ghâlânon, cè' rèng kènto halal, èkapolong. Dâri sèttongan kalè ka sèttongan, sèttongan. Palèman Kanjeng Nabi ghi' sehat. Coba sampèyan arajâ empa', jhâ' sampè' sanga', empa'. Samalem sampèyan dâri sèttongnga ngalè ka sèttong, insyaallah palèman sampèyan nabu yosong sampèyan nèka, Ma'. Allahumma shalli Muhammad. Ghâllu, Ma', kan Kanjeng Nabi kènto arajâ menganjurkan. Kènto nyamana sunnah. Allahumma shalli Muhammad. Maka, Pa', ca'èpon ulama, ghulâ pernah aghuru dâ' ka Syekh Ali As-Sabuni, kènto dosen, kènto Ummul Qura, dosen ghulâ pernah ngajhâri tang ghulâ. Bân beliau kènto bânnya' karang, bahkan kènto ca'èpon sebagian santrè, Sayyid Muhammad, kènto termasuk guru-guruèpon Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Beliau adhâbu dâlem kètabbèpon masalah tatakramana orèng abinè, ca'èpon Syekh Ali Sabuni, kènto arajâ nèka sunnah, padâ sareng sampèyan apasa Ramadan sunnah lampan Kanjeng Nabi pasa, Pa'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan abhâjâng lèma' bâkto sunnah, sampèyan hajji sunnah, maca Qur'an sunnah, dâlem artè ollè ghânjhârân, Pa'. Ollè pahala dâri Allah. Allah lebur dâ' ka kabulâèpon sè apasa Ramadan, sè abhâjâng, sè maca Qur'an, sè maca shalawat, Allah lebur, Pa'. Jhughân Allah lebur bân aberri' ghânjhârân dâ' ka orèng sè, nèka nyamana sunnah. Disetarakan. Èpapadâ makè. Makè to, Masya Allah, kènto nèka, Ma', yang semestinya kènto pernikahan kènto ibadahaghi pangajiân. Ampon ta' osa pangajiân, maca shalawat, Qur'an, adzikir, palèman, saè napa ta' saè? Maka dhi kènto, Ma', kaulâ èkèn ta' kaberrâ'ân makè bâdâ pernikahan, walimah kènto èpapolong sareng haul. Saè, Pa'. Paham, Bu, ghi? Kènto salameddhân mantan apolong sareng haul, saè napa ta' saè? Saè. Oh, ta' ponapa, Ma'. Ghânjhârânna mantan kènto, Pa', mabhunga dâ' bângatowa. Mangkèn bângatowana Ustad sèra sè lakè'? Sopa'è, nèka embân kènto, Pa'. Kan ghellâ' Jum'at. Jum'at polè, Pa', nèka embân kènto èkèrèm foto, Pa'. Kèrèm foto sè asyuting ghellâ' kènto èpakèrèm. Nèngalè kalakowanna poto sè abinè, sè èhadiri pangajiân, sè èhadiri para kèyaè. Kènto embân onèng. Bhunga nèka, Pa'. Dhâddhi kan haul, Pa'. Kalakowan sè mabhunga bângatowa haul, Pa'. Èngghi napa èngghi? Kalakowan sè nyakè'è dâ' bângatowa sè dâpa' ka omor, kènto èbitong napa? Uququl walidain. Maka dhi kènto Kanjeng Nabi adhâbu dâlem sèttong hadis, amalèpon kabulâ, amal manossa, kènto èlaporraghi sareng malaèkat dâ' ka Allah. Nèka tiap-tiap arè Sennèn, arè Kemmès, Pa'. Tèngkana malaèkat makè ta' alapor, Allah Maha Onèng. Kèng Allah kènto ngator administrasi langngè', Allah marènta ka malaèkat, malè ro'-toro' sareng makhluk è bhumè, sopajâ tartib, sopajâ andi' atoran. Tiap-tiap Sennèn Kemmès, malaèkat èpakon alapor. Alapor tiap Sennèn Kemmès, nèka orèng nongkèsan, abhâjâng, ngajhi, maca Qur'an, adzikir, bâdâ sè alako ma'siyat, alapor kabbhi dâ' ka Allah. Tiap-tiap arè Jum'at kènto, Pa', amal kaulâ sampèyan èpapaddhâng dâ' ka Nabbhi kaulâ sampèyan, èpapaddhâng dâ' ka bângatowa-bângatowa kaulâ sampèyan, Pa'. Dhâddhi embâna kènto sapa, sèra? Sopa'è nèka, bo nèka, Jum'at kènto insyaallah onèng dâ' kalakowanna sèra Sopa'è. Dâ' ka bhâjângnga, jhughân emba kaulâ sampèyan onèng dâ' kalakowan kaulâ sampèyan èpapaddhâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Fattaqullah, sènga' tang ommat, tako'a dhibi' kabbhi dâ' ka Allah. Ponapa sè èparènta Allah lakonè, ponapa sè èlarang Allah jhâuwi. Karna kalakowan sampèyan èpapaddhâng dâ' bângatowa. Wa la tu'dzu amwatakum, sènga' bângatowana jhâ' sakè'è kalabân na' potona sè bâdâ è dhunnya nèka, Pa'." Allahumma shalli Muhammad. Kan nèka holnya, Pak. Kalakowan mabhunga sampèyan ngajhi, nèka tamaso' hol, Pak. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan tidak hanya bângatowana Supa'i, tidak hanya bângatowana mantan binè' kèto ma' ahli kobhur sè bâli' nongkèsan kè. Kalabân barokana pangajiân, barokana apolong masyarakat sareng kèyaè sareng ustad, padâ adhikkèr maca shalawat kèto, insyaallah èangkès dâri sèksa kobhur salama 40 arè. Nèka hol untuk orèng bânnya'. Èngghi napa èngghi? Napa polè ghellâ' istighfar. Kèyaè, apa istighfar, Pak? Astaghfirullahal'adzim lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahal'adzim lil mu'minina wal mu'minat. Ècapo' kabbhi. Kalabân pangajiân kèto tidak hanya ahli kobhur nongkèsan, orèng mukmin lakè' binè' sadhunnya manyama orèng mukmin ollè istighfar sampèyan. Saè napa ta' saè? Orèng Mekka, orèng Malaysia istighfar, ghulâ sampèyan mèlo, Pak. Yâ, mon orèng kafir ta' mèlo. Bahkan èlarang bân Allah. Sampèyan istighfar dâ' orèng kafir, istighfar nèser Abu Jahal, paman Kanjeng Nabi napa Abu Lahab, pamanna istighfar, untuk Abu Lahab ta' ètarèma bân Allah, Pak. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' bisa. Dhâddhi orèng mukmin kèto nyafa'atin satu yang sama yang lain, Pak. Bisa nyafa'atin makè. Kan nèka hol, kèngèng makè. Kèto mantan apolong sareng hol bhâghus, molodhân apolong sareng hol kèto saè. Saè, Pak. Sakalèyan pas marè, kèng sè rogi kèyaè. Ah, nèka merrè-merrè nèka makè. Sè rogi kèyaè apa napa? Mon èpasakalèyan, kèyaè palèman ollè berkat sèttong. Ta' èngghi makè Muhammad. Mon èpalaèn, kèto mangkèn, kèto mantan. Èngghi, samènggu aghi' nèka hol, èonjhâng polè kan ollè berkat duwâ' nèka. Sè rogi, mon sampèyan bhâghus, almarhumin bhunga, senneng sapanèka, ma'. Ghulâ èpakon abit sareng Ustad Muhammad Waki nèka. Paabit itu sampè' rabu Kèyaè Khairul Mufid. Bu, mon sampè' sajhâm nèka, ma'. Ghulâ palèng abit satengnga jhâm kèto, ma', èngghi. Nèka mon sampè' sajhâm, 2 jhâm nèka, ma'. No, ta' bisa makalowar dhâbu-dhâbu nèka, ma', èngghi. Perrat, cè' la seppo nèka, ma', èngghi. Kèng ghulâ pagghun makè seppo dâ-mangodâ nèka, ma'. Saè napa ta' saè? Èngghi, ampon. Dhâddhi kèto abâli polè dâ' ka pernikahan. Bu, bânnya', Pak, Bu, pernikahan nèka, masya Allah, kènto èkawaris mora rezekkè. Èkawaris makowat iman bân Islam. Èkawaris dhâddhi kekasihèpon Allah Subhanahu. Masya Allah, nèka. Laèn dhâggi' ghânjhârân sè laèn. Sè lakè' sabbhâr andi' ghânjhârân laèn. Sè binè' sabbhâr andi' ghânjhârân laèn. Dhing andi' ana', abhâlânjhâi ana', sè lakè' abhâlânjhâi sè binè', buh nèka. Mon sampèyan terro dhâddhi orèng wali, arajhi sampèyan. Nèka, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi kèto ghulâ adu'a ka sampèyan, sè ta' andi' binè mandhâr dhuli andi', sè ta' andi' lakè mandhâr dhuli andi' la, mon sè la andi' binè mandhâr andi', sè ngamok rajâ sampèyan. Sè andi' binè mandhâr pratèn. Ta' ghi, Bu, ghi? Lah, nèka ajâwâb kabbhi èngghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi dalam sèttong hadis, "Man nakaha lillahi wa ankaha lillahi faqad istahaqqa wilayatallah." Sapa orèng abinè karna Allah, ghulâ yakin Ustad Supa'i kènto arajhi karna atoro' parèntana Allah. Terro èkaridhona Allah, èngghi napa èngghi? Rajina jhughân poron ènikah karna Allah, èngghi napa èngghi? Di samping kènto sè lakè' karna Allah, sè binè' karna Allah, rèng seppona kènto maseppo pottra-pottrèpon karna Allah. Kata Rasulullah, pasti kedua-duanya mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lebur dâ' ka Supa'i, Allah lebur ka rajina, Allah lebur ka rèng seppona, Pa'. Sadhâjâ kènto èkaleburi Allah, bahkan sampèyan sè hadir, ibu-ibu kènto sè hadir, sè bhunga, sè abhânto, sè atana', sadhâjâ kènto mendapat kasih sayang Allah Subhanahu. Karena kalakowan pernikahan nèka, Pak, ma' ghi' ta' bisa èlakonè kadhibi', Pak. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa, Pak. Sè majâgâ terop kan kodhu orèng bânnya', Pak. Èngghi napa èngghi? Èngghi satana orèng bânnya'. Laèn mon sampèyan bhâjâng duha, bisa èlakonè kadhibi', Pak. Bhâjâng tahajjud, bahkan ka'dinto sonnat èpasamar, Pak, malè tamba khoso', èngghi, tamba ikhlas kepada Allah. Tapè pernikahan ka'dinto kodhu paddhâng. A'linu an-nikah. Sèyarraghi pernikahan, papaddhâng bânnya'na orèng, jhâ' nèka ampon labinèn, malè ta' ganggu moso orèng lakè' laèn. Èngghi napa èngghi? Sèyarraghi jhâ' nèka lakèna, malè jhâ' nèka binèn. Èngghi, malè ta' ganggu sareng lakè' laèn, nèka lakèn malè ta' ganggu sareng orèng binè' laèn, Pak. Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana kabaikan bersama, maka bilâ sadhâjâ padâ ngalakonè, insyaallah mendapat kasih sayang Allah Subhanahu. Tapè kor abhâjâng, Ma'. Jhâ' kaloppaè. Oh, Allah lebur. Dinah kok mangkèn ta' abhâjâng, Allah lebur. Lah, nèka rosak nèka ma'na nèka, Pak, èngghi. Èngghi napa èngghi? Allah lebur dâ' ka orèng sè abinè, ka sè alakè dâ' rè sè pon lebur. Harus memperhatikan kelakuan laèn. Kodhu abhâjâng, bulân Ramadan kodhu apasa. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' ka'dinto kodhu nèser ka sè binè, kodhu sabbhâr. Bahkan kata Rasulullah, ka'dinto orèng lakè' sopa'è bilâ sabbhâr atas kalèrona sè binè', "Man sabara ala su'i khuluqi zaujatihi, falahu ajru Ayyub alaihissalam." Rèng lakè' sabbhâr, saè mantan anyar, saè mantan la abit ka'dinto sabbhâr atas kalèrona sè binè', bân Allah èberri' hadiah ghânjhârânna Nabbhi Ayyub alaihissalam. Luar biasa, Pak. Ghânjhârânna Nabbhi bâgi sampèyan, tè. Sampèyan bânnè nabbhi, tapè mendapat pahala nabbhi. Saè napa ta' saè? Èngghi. Orèng binè' ka'dinto rajina Badriyah sabbhâr atas kalèrona sè lakè', kan kongang, Pak. Kongang. Kongang, ghi' mon mantan anyar ka'dinto manis kabbhi nèka, Pak. Mantan anyar lemma' kabbhi, èngghi napa èngghi? Karena ka'dinto mantan anyar biasana ka'dinto berbulan madu berapa bulan biasana? 3 bulân, ghi. Apa nampa èkoca' berbulan madu? Pon manis lemma' ro'om, terkadang sè binè' kento' nèka, Ma'. Sè lakè' ngoca' kento', Lè', ngalèng sè binè', "Enjâ', Ka', enjâ', Lè', pon abâu nangka èkowa nèka." Akento' polè, Lè', akento' polè, Lè', èkowa, Ma'. Karena mantan anyar, ya mon anèka tello' empa' jhâ' kento' ya dhâng sè lakè' nèka, Pa'. Èngghi napa èngghi, Bu? Sampèyan adâ' rojhâk, makè todhu' nèka ampon pakento' sè jemma'-jemma' nèka, Ma'. Mola andi' ana' tello' empa' nèka, jhâ' ghâjâ', ya mon mantan anyar biyasa nè'mat kabbhi, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, Ma'. Ta' ghâressa, Ma', kè. Jhâ' rèng bâdâ mantan anyar. Kento' tokang adzan kento', Ma'. Adzan sobbhu. Ngoca' sè binè', "Lè', arè Isya apa Maghrib, yâ?" Padahal adzan sobbhu nèka, Ma'. Ta' ghâressa, èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, Ma', èngghi. Dhâddhi, kento' para bapak ibu sekalian, kento' mantan anyar, mantan laju, kodhu tunjukkan kasabbhârân. Sabbhâr sè lakè' dâ' sè binè' ollè ghânjhârânna Nabbhi Ayub, sè binè' sabbhâr atas kalèrona sè lakè' ollè ghânjhârânna pahlawan Islam, Siti Asia. Kènto orèng binè', Bu. Wuh, nèka orèng binè' nèka rajina Fir'aun. Rato, zalim, kejjem nèka, Pa'. Ghi orèng soro apangèran ka Fir'aun. Èngghi. Soro apangèran ka Fir'aun, Pa'. Nèka Siti Asia pagghun kènto apangèran ka Allah. La ilaha ill-, èpaksa, pagghun kènto, Ma'. Tadâ' pangèran sè èsemba, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra ponapa? Èsèksa bân Fir'aun sampè' sèdhâ, sèdhâ syahid, matè syahid. Maka kènto sè binè' nèka Badriyah sabbhâr atas kalèrona sopa'è, andi' ana' tello' empa' èghighiri pagghun sabbhâr, ollè ghânjhârânna Siti Asia pahlawan Islam. Masya Allah. Lèbât pernikahan, Bu. Sampèyan kènto ponapa nyamana ngemban napa pottrana sampèyan, èngghi nyosoè, kènto mandi'in. Wah, nèka, Bu, nèka ghânjhârânna pahlawan, Ma', èbâghi, Ma'. Kènto sopa'è berangkat nyarè nafkah, entar ka Sabah, entar ka tasè', naksi, otabâ entar ka Malaysia, nyarè nafkah sè binè', kènto insyaallah, kata Rasulullah, "Man qalla fi tanqibi ahli falahu ajru syahid." Orèng lakè' berangkat èntanya nafkah, tojjhuwân terro mabhunga ana' binè, ollè ghânjhârân pahlawan Islam. Kata Rasulullah, "Dirhamun anfaqtahu fi sabilillah, wa dirhamun anfaqtahu ala miskinin, wa tasaddaqta bihi ala miskinin, wa dirhamun anfaqtahu fi itqi raqabatin, wa dirhamun anfaqtahu ala ahlika, a'dhamuha ajron alladzi anfaqtahu ala ahlika." Al-hadits aw kama qol. Orèng andi' obâng 3 juta, èbâghi dâ' masjid, bâdâ amal-amal sampèyan nyombhâng nèka 3 juta untuk masjid, pas 3 juta bâdâ orèng mèskèn, fakir mèskèn èbâghi nèka fakir mèskèn 3 juta untuk sampèyan. Pas polè bâdâ orèng kèto budhâk terro mardhika, parlo obâng bi' sampèyan bherri' 3 juta. Nèka 3 juta untuk sampèyan, ma'lè mardhika sampèyan. Pas 3 juta èbâghi dâ' karajina, ya' lè' 3 juta, kabelli kalambhi, kabelli bakso, kabelli gincu. Lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârânna 3 juta sè èbâghi dâ' karajina, Pa'. Sakèng rajâna ghânjhârânna orèng apolong lakè binè, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, Pa'. Luar biasa. Èngghi, bahkan kata Rasulullah, nèka sisi, kan banyak sisi, Pa'. Èngghi napa èngghi? Dalam sisi lain, kata Rasulullah, sè lakè' bhâghus akhlak. Laèn polè. Kata Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Orèng lakè', mantan anyar, mantan sè laju sakalèpon, orèng sè palèng bhâghus antara mereka, bânnè sèpona orèng ahli tahajjud, bânnè sèpona orèng ahli dzikir, bânnè sèpona orèng ahli maca shalawat. Orang yang terbaik di samping iman kepada Allah adalah orang yang terbaik kepada istri. Alhamdulillah. Perhatian ka sè binè, mon sakè' dhuli bhâkta ka dokter, sakè', Lè', sakè', Lè', èghâghâ kèto, Cèt. Adhu, nga' mara ngalè, ayo ka dokter, Lè'. Buhu, nèka, nèka, Ma', nèka adalah orang yang terbaik. Kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu dâlem sèttong hadis, "Ma akraman nisa illa karimun." Ta' ngarghâi dâ' ka orèng binè', ta' molja kecuali orèng molja. "Wa ma ahanahunna illa la'im." Ta' ngèna orèng binè', tidak merendahkan orèng binè' kecuali kèto orèng rendah. Dhâddhi orèng lakè', Pa', orèng nongkisan, sè binè' kèto direndahkan, èca'-koca'èn, èèna, berarti sampèyan nèka rendah, Pa'. Orèng èna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi kaulâ poko', Pa', nèngalè orèng lakè' nompa' Honda, cèng-kocèng maso' sè binè', pas, panangantang, poko', mas binè' pas neggu' ka tengnga'na sè lakè'. Adhu, nèka Allah lebur nèka, Pa'. Kor binèna bânnè car-pacaran, Pa'. Pacar-pacaran, pacar na' èghibâ Allah morka. Èngghi napa èngghi? Bi' malaèkat èdu'aaghi mandhâr labu, Cong. Bi' malaèkat, mon pacar, Pa', mon rajâna èghunjhing, mandhâr salamet. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Saè napa ta' saè? Bân polè kènto, jhâ' ter-kobâtèr, Pa'. Tako' korèng kènto ngala' okoran akal pèkkèran manossa. Encan akal manossa, Pa', tèngghi, mon bapel sèttong èkadhuwâi, kènto lowang napa ta' lowang? Asal bapel sèttong èkadhibi'i. Sèttong bapel èkadhuwâi kèto ma' jân sakonè' napa jân bânnya'? Napa? Nasè' sapèrèng asal èkadhibi'i pas èkadhuwâi jân sakonè' napa jân bânnya'? Èkadhuwâi nasè' nèka ma' jân sakonè'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng èkadhuwâi asal nasè' sapèrèng èkadhibi'i kèto bânnya', kèto èdhâ'âr bisa kennyang, dhing èkadhuwâi jân sakonè', Pa'. Èngghi napa èngghi? Nèka okoran akal. Tapè kènto masalah parèntaèpon Allah kènto di luar nalar akal, di luar napa pèkkèran manossa, kènto parèntana Allah ada kandungan barokah, bâdâ jaminan laèn. Bhender sè èdhâ'âr bisa lowang, tapè bhâkal dâteng rejekkè sè laèn dâri luar, dâri jihad sè ta' èkasangka sareng kaulâ sampèyan, Pa'. Jhâ' ter-kobâtèr, oh, korang biaya, ampon ngènjhâm ta' ponapa, mènta bhântowan aotang, insyaallah èghântè'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena Allah langsung ajhâmin, Pa'. Allah marènta kèto bâdâ jaminan. Bânnè omong kosong, laèn ghulâ sampèyan jhâ' ngajhâk. Ayo dokong sèngko', engko' acalon bupati, calon kalèbun, calon DPR, dokong, insyaallah èbhânto abâli proyek. Sampèyan adokong, insyaallah proyek nèka sampèyan ta' mèlo. Ghâllu, na', sabâgiyân ta' kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Tapè Allah ngajhâk, Allah marènta, pastè èjhâmin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sampèyan saè nè'mat, Pa'. Sampèyan abinè, kènto manfaat abinè, ta' kèra abâli ka Allah, abâli ka sampèyan, ma' kè. Dhâbuna Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Nèka, ma', nèka ayat kènto lanjhâng, Pa'. Kènto singkat makna, kènto orèng andi' ana' binè', kènto bilâ bâdâ orèng sè mènta, pon, salama orèng sè mènta orèng iman kepada Allah, pon palakè'è. Èngghi, andi' ana' lakè' ta' andi' binè', nyarèyaghi binè. Oh, ca'èpon sampèyan, "Ghulâ fakir kènto, Kèyaè. Kènto sè binè' kènto fakir." Jhâ' kobâtèr, kata Allah, seandainya suami fakir, seandainya kènto istri fakir, pastè èpasoghi bân Allah dâri fadlèpon Allah Subhanahu. Masa' sampèyan, Pa', ta' parcajâ ka Allah, Pa'? Èngghi napa èngghi? Parcajâ napa ta' parcajâ? Bahkan kènto ayat laèn nerrangaghi, Pa'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk. Artèna saompama sampèyan fakir, pon parèntana Allah laksana'aghi, sampèyan abhâjâng, rajin ta' abhâjâng, soro abhâjâng, Pa'. Oh, ca'èpon sampèyan ghulâ fakir, ghulâ ghi' ta' ka sabâ, ghulâ ka sabâ, parlo kènto abit neng sabâ. Ampon bhâjâng ghâllu, bhâjâng ghâllu, rajina pa' abhâjâng, jhâ' kobâtèr. Dhâbuna Allah, "Engko' ta' marènta, engko' ta' bhuto sampèyan kabbhi abâli rejekkè ka binèna, tapè engko' sè abâli rejekkè ka sampèyan, bân engko' sè abâli rejekkè dâ' ka rajina sampèyan." Allah sè ajhâmin, Pa'. Maka dâ' kènto terrangaghi neng ayat laèn, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa orèng sè tako' ka Allah, ghâtè dâ' parèntana Allah, Pa', ampon jhâ' kobâtèr, pastè bân Allah èparèngè jembhâr, Pa'. Èngghi, kajembhârân kènto bânnè dâri obâng, Pa', bhunten. Obâng parlo, tapè bukan segala-galanya, Pa'. Èngghi napa èngghi? Bânnya' artis soghi, romana mewah, tapè ta' jembhâr, Pa'. Èngghi napa èngghi? Bânnya' orèng ta' andi' romana kènto ma' hanya tabing, ta' kaojhânan, tapè kènto walaupun sè èdhâ'âr rang-korang, kènto jembhâr apolong sareng ana' binè. Apa-napa? Kennengnganna atèna kènto èssè iman, tako' ka Allah Subhanahu. Bahkan berjaminan khusus bân Allah orèng sè tako' ka Allah bi' rejekkè dâri jhâlân sè ta' pernah èkasangka sabellunna, Pa'. Pas dâteng rejekkè, pas ghâmpang èkaandi' orèng sè tako'. Jhughân para bapa', kènto Allah aparèng ghâmpang dâ' orèng mukmin lakè' binè' sè akaluwarga karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto ghulâ bânnya', Pa'. Santrè kènto bânnya', Pa'. Alhamdulillah. Kènto è bâkto mondhuk koros, mènta kèrèman terros, mènta bhântowan ka rèng seppona. Santrè binè' mènta bhântowan ka rèng seppo binè'en, seppo lakè'en, santrè lakè' mènta bhântowan, mènta kèrèman, Pa'. Ta' alako jhâ' rèng mondhuk, Pa'. Èngghi napa èngghi? Tapè samponna abinè, sè binè' sampon alakè, kènto pas alako dâ' Kalimantan, bâru sè alako Jakarta. Alhamdulillah, Pa', asalla mènta bhântowan ka rèng seppona, akhèrèpon rèng seppona kènto èbhânto sareng ana'na, Pa'. Jhâghi roma sareng ana'na, èberri' mobil. Èngghi jhâ' rèng kènto barokah, Pa'. Andi' binè, sabbhâr, èngghi sampè' alako, Pa'. Èngghi napa èngghi? Iyâ, mon ta' alako, ollè kèma rejekkèna, Pa'? Èngghi napa èngghi? Sampè' alako, alako dhâr-sakadhâr, èparèng ghâmpang. Non ghellâ' non kènto pèkkèran kènto, Pa'. Pas èpanalar, èpaacangka sareng Allah, Pa'. Èparèng ghâmpang hubungan sareng kancana, hubungan sareng nèka, Pa', bâdâ jhurâghân pratèn. Sadhâjâ kènto adalah Allah mokka' jhâlân rejekkè dâ' ka orèng sè andi' binè, sè andi' kaluwarga. Mon salama kènto orèng andi' niyat bhâghus, terro nyarè rejekkè sè halal. Nèka, kènto masalah rejekkè ètangghung. Lebbi-lebbi, lebbi-lebbi kènto orèng abinè kènto, Pa', tojjhuwân poko' kènto terro andi' toronan sè soleh otabâ solihah. Nèka tojjhuwân poko' adalah ngambri toronan. Apa-napa? Sehingga Saandaina ka'ènto sampèyan andi' pottra lakè' atau binè' soleh, èpangajhi dâ' kèyaè, èpamondhuk, Pa', sampèyan ka'ènto kan bhâkal meninggal dunia. Èngghi napa èngghi? Bhâkal menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan, Bu', bhâkal meninggal dunia. Mon sampèyan meninggal dunia, sampèyan menghadap Allah, sèra sè adu'a, Pa'? Ka'ènto ana'na sampèyan. Èngghi napa èngghi? Aw waladin sholihin yad'u lah. Orèng ka'ènto palèman ka Allah, ka'ènto saompama ta' andi' amal bhâghus, andi' ana' ngajhi, asadhâka ta' andi', morok ta' onèng morok, andi' ana' ngajhi ka ma' kaè, pas ana' dhâddhi ana' soleh, sampèyan meninggal, sareng ana' èdu'ain, "Ya Allah, nèka seppo ghulâ meninggal, ya Allah, sapora'aghi dhusana, ya Allah," èmaca'aghi Yasin, insyaallah sampèyan ka'ènto bhungana alam barzah, sabâb ana' sè soleh, ana' soleh ta' bisa manabi ta' lèbât pernikahan. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Disabâ ka'ènto pernikahan ka'ènto mengandung ponapa? Nyambung bhâlâ. Èngghi napa èngghi? Pas sampèyan bisa onèng, yu' nèka bâjâdi'in sè binè', oh, nèka ponapa nyamana ponakanna, oh, nèka rèng seppona, sehingga ka'ènto atamba anggota keluarga, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli Muhammad. Èngghi nèka sadhâjâ ka'ènto lèbât pernikahan. Bân polè disabâ ka'ènto èjamin, Pa'. Orèng sè ampon akaluwarga, insyaallah ka'ènto sè lakè' pas bâdâ rasa cinta ka sè binè', sè binè' rasa cinta ka sè lakè'. Èngghi napa èngghi? Pas bâdâ nèser, Pa'. Nèka ghi' ta' polong, lebbi-lebbi pas kabecce'an, lebbi nèser, Pa'. Èngghi napa èngghi? Dhâbuèpon Allah, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Manabi ka'ènto orèng lakè' maèn ta' cinta'an bân orèng binè', Pa', ta' kèra bâdâ nèser, Pa'. Dhâggi' orèng lakè' ka'ènto cinta ka sè binè', saompama ka'ènto ta' lèbât pernikahan, pas lakè' ngoca' sè binè', "Engko' nèser ka kèlè'," sè binè' ngoca', "Engko' nèser ka kèka'." Saompama, Pa', èngghi, pas sè lakè' nèka mangghi orèng binè' laèn, insyaallah ka'ènto èbuwâng, ka'ènto entar ka orèng binè' laèn sè lebbi raddhin polè, Pa'. Èngghi napa èngghi? Orèng binè' toman ghi' ta' cinta'an bi' orèng lakè', pas mangghi orèng lakè' polè sè lebbi ghântheng, sè lebbi soghi, haram sè lakè' nèka ma' èbuwâng, entar ka sè lakè' sè lebbi, èngghi napa èngghi? Kan bâdâ ca'-oca'an, "Ada uang, ada uang, abang. Tidak ada uang, abang." Dâremma? Masuk jurang. Ini, Pa', manabi lèbât pernikahan, Pa', pas bâr nèser ta' tega, Pa'. Èngghi napa èngghi? Ta' tega, Pa'. Adhu, dhi' sè tang binè, yâ. Sè aladhin tang ana' tang binè, yâ. Sè alako, sè bâ-kombâ. Pas nèser sè lakè', ma' Allah nyabâ' nèser, Pa'. "Wa ja'ala bainakum mawaddah." Nèser, pas rahmah, pas napa nyamana bellas ka sè binè', pas ampon sakinah bân Allah èberri' katennangan. Saompama ka'ènto sèra nyamana Suba'i. Suba'i saompama ka'ènto, Pa', ka'ènto asalla ghi' ta' andi' binè, ka'ènto abhâjâng ta' patè khoso', sampon andi' binè, insyaallah khoso' nèka, Pa'. Èngghi napa èngghi? Padâ, Badriyah sè binè' ka'ènto asalla abhâjâng ta' khoso', sampon andi' lakè pas khoso' ka'ènto, Pa'. Enga' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ HP, bâdâ kiriman, apanya, SMS, bâdâ foto maso' nèka ampon la ta' enga' ka foto, karena sè pagghun ka'ènto adalah sang suami, sè salakè' pagghun hanya sang istri, ka'ènto sè bisa matennang ka atè. Allah sè aparèng jaminan katennangan atèna orèng sè andi' lakè binè, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâjâng orèng sè andi' binè, èngghi, rak'atani minal muta'ahhil khairun min sab'ina rak'atan min ghairil muta'ahhil. Bhâjângnga orèng sè andi' binè, bhâjâng Suba'i, duwâ' raka'at ka'ènto ma'kè. Èngghi nèka lebbi bhâghus daripada sè ghi' ta' andi' binè, 70 raka'at, Pa'. Ghi' ta' andi' binè, Pa', sampèyan ka'ènto abhâjâng 70 raka'at. Sampon andi' binè abhâjâng duwâ' raka'at. Duwâ' raka'at ka'ènto lebbi bhâghus daripada bhâjângnga orèng ta' andi' binè 70 raka'at. Saè napa ta' saè? Kèng sampèyan jhâ' sala paham rèng lakè'. Yâ pon sampèyan nèka mon binè sèttong ka'ènto 70, mon duwâ' 140 nèko. Jhâ' sapanèka, Pa'. Ghi pagghun mon andi' binè, pagghun ka'ènto karna lebbi tennang ibadana ètèkel bân Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ, Pa'. Makè rèng binè' kèto karna andi' lakè, bebbhân bânnya', insyaallah ibâdâna ètèkel bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cokop pamator. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Tinggal, ghi, saompama kènto Kè Mufid ghi' ta' rabu, ghi, amarhaban polè, ma. Èngghi napa èngghi? Nèka ampon kamampowanna kaulâ mangkè. Kaulâ biyasa kèto pangajiân satengnga jhâm lebbi sakonè'. Nèka ampon lebbi satengnga jhâm. Èngghi ampon, moghâ-moghâ ponapa sè bâdâ, Pa', kaulâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Tidak hanya mantan sè kedua, kèto mantan sè la abit. Moghâ-moghâ ngollè barokahna pangajiân. Ahli kobhur sè bâdâ kèto tidak hanya sè kènèyat, kèto Sohibul Hajah, ahli kobhur sè bâdâ nongkèsan. Moghâ-moghâ ngollèya barokahna pangajiân. Amin, ya rabbal alamin. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.